Alangliphan BJP pen candidate paklang non MP party aphan. Arjulonglok pen itum ahin ke ning aronglo. Ning arong atheke alangli ke ta haiheveklo lake. Athe rat keriek tang amonit. Lake alangliphan keriek ke lake la non MP anghoi lo, atike longle aphrang alangli keriek. Athema alangli revenue in charge ke dei. Revenue in charge lo. Alangli revenue in charge kedo un ahutsi Karbi Anglong arat atum ke patta kelongle nailo. Patta kelongle hangjolo. Ante patta halo ke kethir thip aphan ke. Nangli hem thikup alongli ser anghoi le nangli ser anujok le parjap seta alongle jongsi patta ave pulote nangli parjap dungdungji. Ali bede ji. Karbi Anglong ser anglong pu abang kadokave ta chini. To bangso ser anglong itum kedo Karbi atum jongsi inglong khei si apatta ave de itum kopi ali. Lake thang ali de. Laso patta kave pen jongsi pini encroacher dopiklo ke. Angtan kevang keche atum ta nangdothiplo ke. O longle kejoi pusi abang mathalaplo ke. Bang dothiplo. Pini arni ke chiplung sungkrunglo non ta. O sungkrunglo la. Lasi alangli ke patta kepipe ta isi corruption kethenei lo lake. Patta kepipe ke corruption kethenei lo itum. Lasi lake matha peme nangji, lasi alangliphan ke reject tang, lasi non MP ke alangli kehaiji pu ke lake dei, lake alam ta chethan nang nangne. Haiheveklo alangli ke lake, ahok alam lo lake. Lapen langdam sena alangli ningkan kep EM keman, Singhason constituency EM alangli, revenue in charge. Singhason homosti nangtum langdam non. Tovar ave, school ahem ave, pen ke 90% a-Karbi mate inglong akhei aphan kerengji avarsai masi pipe, mat plaster mate inghan me kim ahem loksi kedun lang nangtum lamon rak thangthunglo. Tovar ke lake kejoi nai kam lo di PWD department pen la kadokave alangli scheme alangli ajakong pen lake selam un lake. Seta halabangso tovar nangtum lang theklongji, monit kechelat unji ke aphi alam lo, ingnar an chelat un-e. Lapuson atovar. Tangke mathana, ilitum mathani Karbi Anglong arat ta, la tovar ningkon alangli selam thekthe le, alangli Hemprek van thekji ma. Alangli la patta kejoi ke akam ningkon pi thekthe le, alangli Karbi Anglong arat, NC arat aphan Hemprek van thekji ma. Hadak parliament along ke bang 400 sose MP atum si dak doji, hadak IAS retired officer atum saide, IPS atum saide, PhD scholar atum saide, thekser thekser atum thengno, alangli arjap thir pen Hemprek aphan chedan hai ma. Chedan hai alangli ok chepakleng lagi. Non kedamtang ahut social media thengno alangli non adi patta karju ahut alangli Hemprek vanji pusi ready. Lapen ke Soni alang pudo non thuke alangli haivekji pusi alangli lam chak chini aphrang pen apar ta. Non si ongmu choi pusi alangli. Rat aphan chethan dei. Paham sena alangli Hemprek vanji pu konat kematha kopi ajakong pusi alangli kening dei. Konat penlo, hela, amu heta pulo, patta nang chipi thekthe, development akam nang klem thekthe, bote Hemprek lake aphi alam lake. Lapen alang thalang dei, alangli haiji pusi chipi dei. Hala pa haiji pu alangli rat aphan pamanghu lake. Dei, kedamtang apar alangli ongmuchot abut pensi hai pu. Alangli aning kechethek isi ve. La, hala be, ballot, la, song ba EVM machine he. Alanglitum manipulate kuri nangji mene pusi alangli matha lake. Chonghu longji bon, la, rigging klem longji bon pusi aning kechethek pensi alangli kam klem. Alangli tangka do mati dei, tangka pen nampo rigging klem longji bon pusi aning kechethek pensi labangso alam kene. Seta netum APHLC atum chini alo alangtum kosonsi rigging klem ma. Non atum ke nep check po, majok returning officer sitame. Majok polling agent nep check po netum ke. Pen netum chini alo alangtum konatsi son akhei no kam klem ma. Nep check po, klem un'e pu alangtum. Hala masi ning chethek ke. Kedamtang MAC netum si hailap ke lake. Lake alangtum chini pame lake, netum birta long pame. BJP along kedo atum an netum along vang lalo mati. Nangthanlap non ke. Keklem vekvek atum nangthanlap arlo pen. Lasi alangtum konatsi keklem ba lahai asai nangtum chinilo lasi. Non adhu ke alangli labangso rigging klem longji bon pusi aning kechethek pensi hai pu ningje. Lapen box la longji bon pusi aning kechematha dei. Laso aning kechethek pensi la kaningje lasi. Lake longlelo lake netum thangthip non adhu ke. Ajat pen non netum ke non adhu ke alangtum labangso asai ke keklem longji. Labangso Lok Sabha election, parliamentary election ke itum aphan isi kethedung election lo lake. Athe Karbi Anglong arat lapen Dima Hasao arat ke lake itum parliamentary struggle. Itum arjuding klui pen Karbi Anglong arat akemang ta Hemprek hala. Labangso Hemprek kangthim pini arni itum longlelang. Ningkan 72 pleng-etlo. Political party ke vang-ulo. Pen dambomlo. ASDC ta ruling lo. Rat aphan nangthanlo, Hemprek amen pen rat chintudunlo, seta rat nangchongtudun. Lason lasi Congress aphan meji mene pusi Congress anta itum pihailo. Seta alang nangchongtudunlo. Lason lasi itum Sabka Saath, Sabka Vikas pu Modi kipi pen ajok. Itum aphanta hala Rajnath Singh tame nangchaktekanglo. L K Advani nangchaktekanglo. Lapen lasonsi Amit Shah nangchaktekanglo. Malai hui pen ajok rat atum aning kachethe dolo BJP aphan. BJP kedo arni ahutsi itum la Hemprek longpo bon pusi Horen Sing Bey ke hai MP hai dolo. Seta pini ningkan 10 pleng-et aphi ta itum aphan nangchongtudetlo. Lasi nelitum Karbi Anglong arat lapen Dima Hasao arat aduk kave chingvailo, non adihu komatsi itum Karbi Anglong aphan pajok thek ma. Karbi Anglong hemprek kelongle pen apot, Sixth Schedule kepangtangdet pen apot, Karbi Anglong ke virdet ason lo. Lasi bangso kevir kepejokji aphan pusi APHLC karjap binong. Lake inglong akhei aphan karjap binong lake. La rat chini peme nangji. Lasi kedamtang ahut APHLC party pen akehai J I Kathar aphansi candidate ingvai ponlo. Kebi kethe akemangphar sarpi sarpo kethe kere do-an atum pen chingki chethansi alangliphan democratically ateng pen ingvai ponlo. Halaso kangvai ahut J I Kathar akehai lamchak chipilo rat aphan. Halabangso alamchak lo pini rat atum ta kedeng nangji pusi nelitum ahin pen kadokave rat through social media ahut chingki kapachini pon. Alangli lamchak chipilo, alangli kehai arni pen amatsi puthot arni hemprek kepelongvekji aphan alangli sai klempo. Ningkan pho angbong alangli hemprek pelongvekji pusi alangli lamchak chipithiplo.